Tib tsis tshuab av pib li. Me ntxhais noj mib, noj mib txhob tshuab npoos npaj. Noj mib mib, muab mem tseg ib ntsis rau, muab ntxig hauv lub hnab no. Tsis kam los? Tsis kam. Kuv lub mais tag rau lawm. Cov nyuam no ntog tseg lawv ua si lom zem tshaj lawm. Me ntxhais, koj npe hu cas no? Me ntxhais, koj npe hu cas? Ha? Koj lub hu cas no? Nyav no. Ua li na. Koj hais dab tsi no? Peb nyob puag tom hauv yos puag tod tuaj. Peb nyob puag tod tuaj, peb tuaj kawm ntawv no, tuaj kawm ntawv nej zos. Koj lub npe hu cas? Hu cas no? Tsis a no. Koj lub npe hu li ntawd na. Ho koj lub ne? Tsis ai no. Me tub, koj lub ne? Lub npe hu cas no? Hu Hi no. Nws npaj mus saib nyuj os. Koj lub hu Vij no. Cov me nyuam si lom zem tshaj plaws. No no no, no tub thaj lom zem tshaj. Nws zaum nws. Tub, koj lub npe hu cas? Koj lub npe hu Vwm dab tsi os? Vwm Dub Zi no. Hu Ab Me no. Ua li na. Kab nim muab pov tseg, muab pov tseg. Cov me nyuam no na, zov tseg ces lawv peb nquag nrog yus hais lus kiag li lawm. Pom yus nyob hauv. Nej mus kawm ntawv tseem zov qhia ntawv nej puas paub os? Ua li na, nyob tod nrog hais lus tom ntej tod ne. Nej tus kua zauv yog dab tsi no? Nej tus kua zauv yog Tswv Neej. Tus ntawd yog thawm zauv no ua. Nws tsis yog kua. Nws tsis tau paub teb li os. Lub sab tom no, lub mob mob na.